Sawadee Welcome to Speak Thai with me, Paul. I am now filming my video along the famous Cam River, which you must visit when you are in Cambridge, England. In this special video, you will learn how to use one useful Thai word to make estimations in Thai conversation, and that is Braman. Loton. Braman. In Thai, Braman is similar to saying about, around, approximately, and roughly in English. And if you want to know how to reply someone in Thai roughly like this, watch this video to the end. Hey guys, I am back. For a start, you normally use Braman to make quantitative estimations in the following pattern. Braman followed by number and lastly followed by unit of measure. In Thai, Braman means about, around, approximately, and roughly. So what are the quantitative estimations you can make using Braman in Thai conversation? First, time. For example, to say he will arrive about 6 p.m. เขาจะมาถึงประมาณ6 โมงเย็น เขาจะมาถึงประมาณ6 โมงเย็น เขา means he, จะ means will, มาถึง is to arrive, ประมาณ means about, 6 is 6 in Thai, and โมงเย็น refers to p.m. So เขาจะมาถึงประมาณ6 โมงเย็น เขาจะมาถึงประมาณ6 โมงเย็น is saying he will arrive about 6 p.m. Next, duration. For example, to tell someone you have to wait around 5 minutes. ต้องรอประมาณ5 นาที ต้องรอประมาณ5 นาที ต้อง means have to, รอ is to wait, ประมาณ means around, ha is 5 in Thai, and nati refers to minutes. So ต้องรอประมาณ5 นาที ต้องรอประมาณ5 นาที is telling someone you have to wait around 5 minutes. Next, height. For example, to say he is approximately 1.8 meter tall. เขาสูงประมาณ 1.8 เมตร เขาสูงประมาณ 1.8 เมตร เขา means he, สูง is to be tall, ประมาณ means approximately, 1 is 1 in Thai, จุด refers to point, 8 is 8 in Thai, and เมตร refers to meter. So เขาสูงประมาณ 1.8 เมตร เขาสูงประมาณ 1.8 เมตร is saying he is approximately 1.8 meter tall. Next, weight. For example, to say he weighs about 60 kilograms. เขาหนักประมาณ60 กิโล เขาหนักประมาณ60 กิโล เขา means he, หนัก is to weigh, ประมาณ means about, 60 is 60 in Thai, and kilo is the colloquial Thai way of referring to kilograms in short. So เขาหนักประมาณ60 กิโล เขาหนักประมาณ60 กิโล is saying he weighs about 60 kilograms. Next, age. For example, to say he looks about 20 years old. เขาดูอายุประมาณ20 ปี เขาดูอายุประมาณ20 ปี เขา means he, do is to look,
อายุ refers to age ประมาณ means about 20 is 20 in Thai and P refers to years so เขาดูอายุประมาณ20 ปีเขาดูอายุประมาณ20 ปี is say he looks aged about 20 years that is he looks about 20 years old next quantity for example to say there are about 50 people in the room ในห้องมีคนประมาณ50 คนในห้องมีคนประมาณ50 คนใน means in ห้อง refers to room มี means there are in this case คน refers to people ประมาณ means about and 50 is 50 in Thai so ในห้องมีคนประมาณ50 คนในห้องมีคนประมาณ50 คน is saying there are about 50 people in the room next amount for example to say he bought about 3 kilograms of fruit เขาซื้อผลไม้ประมาณ3 กิโลเขาซื้อผลไม้ประมาณ3 กิโลเขา means he ซื้อ is to buy ผลไม้ refers to fruit ประมาณ means about 3 is 3 in Thai and kilo refers to kilograms in short so เขาซื้อผลไม้ประมาณ3 กิโลเขาซื้อผลไม้ประมาณ3 กิโล he say he bought about 3 kilograms of fruit next length for example to say the bridge is about 200 meters long สะพานยาวประมาณ200 เมตรสะพานยาวประมาณ200 เมตรสะพาน refers to bridge ยาว is to be long ประมาณ means about 200 is 200 in Thai and เมตร refers to meters so สะพานยาวประมาณ200 เมตรสะพานยาวประมาณ200 เมตร is saying the bridge is about 200 meters long next distance for example to say my house is about 10 kilometers away from here บ้านผมอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ10 กิโลเมตรบ้านผมอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ10 กิโลเมตรบ้านผม refers to my house you is to be located ห่าง is to be away จาก means from ที่นี่ refers to here ประมาณ means about 10 is 10 in Thai and kilometer refers to kilometers so บ้านผมอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ10 กิโลเมตรบ้านผมอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ10 กิโลเมตร is saying my house is about 10 kilometers away from here next price for example to say the price is about 200 baht ราคาประมาณ200 บาทราคาประมาณ200 บาทราคา refers to price ประมาณ means about 200 is 200 in Thai and baht refers to the Thai currency so ราคาประมาณ200 บาทราคาประมาณ200 บาท is saying the price is about 200 baht next temperature for example to say the temperature here is about 15 degrees Celsius อุณหภูมิที่นี่ประมาณ15 องศาเซลเซียสอุณหภูมิที่นี่ประมาณ15 องศาเซลเซียสอุณหภูมิ refers to temperature ที่นี่ means here
Braman means about 15 is 15 in Thai. Ongsa refers to degrees and Celsius is Celsius in English. So อุณหภูมิที่นี่ประมาณ15องศาเซลเซียสอุณหภูมิที่นี่ประมาณ15องศาเซลเซียส is saying the temperature here is about 15 degrees Celsius. Next, do you know that you can also use Braman with เท่าไหร่ to ask for rough estimate of something in Thai conversation? For example, to ask someone roughly how much, you can say ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ is asking how much. Roughly how old? อายุประมาณเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่อายุ refers to age. Roughly how tall? สูงประมาณเท่าไหร่สูงประมาณเท่าไหร่สูง is to be tall. Roughly how heavy? หนักประมาณเท่าไหร่หนักประมาณเท่าไหร่หนัก is to be heavy. Roughly how long in time? นานประมาณเท่าไหร่นานประมาณเท่าไหร่นาน is to be long in time. Roughly how long in length? ยาวประมาณเท่าไหร่ยาวประมาณเท่าไหร่ยาว is to be long in length. Roughly how far? ไกลประมาณเท่าไหร่ไกลประมาณเท่าไหร่ไกล is to be far. Lastly, how do you reply someone in Thai? Roughly like this. ประมาณนี้แหละ Yes, it is ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละประมาณ means roughly. นี้ means this and แหละ is used here as an ending Thai particle to emphasize it is a rough estimation. So you say ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ to give an approximate confirmation of that something which has been mentioned earlier. Oh. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use Braman to make quantitative estimations in Thai conversation. But before I go, here is a homework for you. How do you say in Thai, I drink about 2 cups of coffee every morning? Write your answer in the comments box below. And if you want to buy me a cup of coffee, you can click on the link below. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share, click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. สวัสดีครับ Hey, how are you? We met again. You're following me? No, Yeah. I'm stalking you. Did you go in? Good? Good. Pleasure. My girl roll the bottle shop.